thla ni 27 ni Zarhte ni si. Nihin ah i Jesuh Khrih a dawttu Johan nih puai zong kan ti. St. John Apostle Evangelist kan ti. Mah bawipi cu kan nu pipi zong nih a pek. Hi thawngṭha bia kan rel hmasak lai Baibal chungah Johan ngan pakul a hme pahnih in pariat tiang. Mary cu a thli in Simon Peter le zultu dang pakhat Jesuh nih a dawtmi kha Bawipa cu thlan chung kha an lak cang i khuazei i an chia kan hngal lo tiah a chim hna. Cun Peter le zultu dang cu an i thawh i thlan ah cun an va kal. An pahnih cu an leh. Zultu dang kha Peter nak cun a thawng deuh i thlan kha a phan hmasa. A vun bik i khiangrang puan cu a hmuh hna, sihmanhsehlaw a lut lo. A hnu in Simon Peter cu a ra le cumat in thlan ah khan a lut colh. Cuka i a ummi khiangrang puak le Jesuh lu an mennak puan kha a hmuh hna. Cu puan cu khiangrang puan hna sinah khan a um lo, amah dang tein a um. Cun thlang a phan hmasami zultu zong kha a lut ve i a hmung i a zum. Nihin Johan thawngṭha bia zong si, a Johan zong nihin a puai zong si tiah Johan kong in tlawmpal kan chim ahcun Khrih nih a dawt ngaimi a si. Cucaah Khrih a dawtmi a ra si tiah Khrih in thawngṭha bia ra chim ra cawnpiak tiah Johan le James le anmah Zebedee fa pawl an si i anmah pahnih te Pathian kha Khrih kha a ra zulmi an si. I Bawipa Jesuh a mui a thleng lio le cun vailamtung an ta lio le cun a thawhṭhan mah a biapi ngaimi caan thum chung te ah hin Johan nih aa tel ve. Khrih nih a dawt ngai, Khrih nih mah kha a pawngkam kha chia zungzal. Cucaah Bawipa nih a ra dawt ngaimi Johan a si timi hin Jesuh Khrih dawttu a si timi hi nihin ah kan hmuh. Hi Johan a nunzia te le kan zoh ti ahhin Jesuh Khrih a thoṭhan hmasa lio ah cu a thoṭhan lio ah khan nu pawl nih an va chim tiah Mary Magdalene pawl nih amah kha tlangval deuh i the cang kha a ra tli i thlan chung kha a va phan hmasa. Sihmanhsehlaw thlan chung a phan hmasa ko nain a lut rih lo. A hnu ah a ra tlimi amah nah upat deuhmi Peter pi kha a phan ding kha a hngak i amah ra phak i Peter in cu he tiah thlan chung ah lut hmasa a lut. Cucun nihin ah Johan in lungthin te kan zoh ti ahcun aw amah na upat deuhmi le Pathian a upat ngaimi a si ti zong hi kan thei khawh, kan hngal khawh. Nihin ah Jesuh Khrih kong le nihin ah nunnak zia vialte kan zoh ti ahhin cu ruangah nihin kan nunnak te ahhin Johan bantuk te hin nungzia thiam ding a herh. Johan bantuk i upat thiam ding herh, Pathian zum taktakmi kan si a herh. Cucaah Johan ngan pakul a hme pahnih ah kha Mary cu a tli i Simon Peter le zultu dang pakhat Jesuh nih a dawtmi kha Bawipa cu thlan chung khan an lak cang i khuazei i an chia kan hngal lo tiah a va chim hna. Cu bantuk an thei tiah an lung kha rang in ra tli i sihmanhsehlaw nihin Pathian kan zunnak ah Johan bantuk nunzia thiam kha a herh. Johan bantukin Pathian cu kan upa lai, kan nan upa deuh te zong kha nihin ah kan cohlan le kan upa deuh lai timi Khrih i nunzia te kha. Cucaah Khrih zong an nun lio ah hin minu ra can tikah a nu Mary le a pa Joseph i zohkhenhnak innchungkhar te kha tangdor te le tuahdor a ra nun i thawngṭha bia ra chim hlan vialte hi a nunzia kan zoh ti ah cu ahohmanh kan thei kho lo. Ahohmanh Jesuh Khrih kha zei an rel lo. Sihmanhsehlaw mah chung te ah kha minung bantuk a ra nun te i Pathian kha vawleipi ah kha lam kha a kan pektu a si. Cucaah Johan a ngan pakhat chungah khan cakuat pakhat ah a ngan pakhat hme pakhat kha hna nge mi nih the u min min nih hmung seh kan kun i tong cang hna seh cu nunnak cu hmung kho ni in a hun cang ti cu Pathian ra Pathian Jesuh Khrih ra ṭhan i Pathian vawlei ra tiah a thi a tho ṭhan vialte le a zultu vialte le kan nunzia kan zoh ti ah cu vawleipi ah hin nihin hi thawngṭha bia pi cu kan nunnak pi a si. Cucaah Johan bantukin John bantuk i nungzia thiammi le thawngṭha bia in a nun in kan si nakhnga le upat tlakmi kan sinak hnga, Jesuh dawt taktakmi kan sinak hnga kha kan nunnak ah khin zuam cio usih.